sepuna mangken ceng apa sedeset tak ketemu nak kena gading kata nape bang istonati kadone kata nape bang istonati kaima nyelam mak terkateran tiang nyelam mak terkateran eka ngajak le mak eka tangis siang malam tetip pikiran siang malam ngeratin tetip pikiran sejak potena kacang jalan main dedena kacang jalan sededena menjajina dujek manisa melatobuk buletina melatobuk reng sepo buletina lembu banjir yang non sani ada gula makin pon tandi otang jaga penakan kapi gula lulung kok tak kuat mic dengannya asa gula ni ada pon kapi kompoi ni penakan kapi pon kesoon Belasaran ke pertama lagu mai nganak menyadu pae jalan ring bini
kapan mulai macam pailang ring ini mun paenga cacat cipi lele Amina rasa penang gembirana tapi ngereje Atina rasa eman penting kena takok tak pada mon alelet jane burgon dule mon alelet jane burgon sa sebele kebayan tegang Jeratin mak lebur ongku Mun ngadembe bumai oleh badan jering sepo Mun ngadembe oleh badan oleh badan kemantanin keluar kapi nih seraya ada kemantan aja keluar kapi nak kena mana kelu nih seraya ngecung yaren setiang ke ada berada soon tekauku saja nanti karing sepo epo ciaman terontong ale sing kene dipangan padha kok kucing nyelak nyuli salapot tak langkong alek sebut kada tembang tu kali dia mayuk tembang jan kemantan sebelu lele nek tuan serontar ke rumah ile dan alek Priding aki keng palotan lema ngalami lere benang palotan eding aki dek para duetan saking sebenya nikok beten kau lemah-lemah seni manggeng anakku Tul ko bilang benang palotan sebersa sengala jengan niko bulan samangkeni mangko mantan male asa
kening kewiletale ete mga bimula kalalaonan maleng kening aniko kewirekare Sikoranca segala bulan monang kana kebaikan seetangga malam makin jaran rangga sedatang di sana dari dagangan ngalah benang legeng tak lebih kemarin legeng main teti namun dimang dua legeng kuda geng tak bisa sorore bos tangale barong pengaja kalarena bena boleh soro abad dan mula mempengki bener moda marena bibula de manga boleh ngalah benang geng setelah tunggu kabeh legeng teti namun dimang bigula mun maren aduale yang sebarapa bulan bener ganti aduale sepenang tangale seta berbida kalarena setale bulani mang malamang kena pontang abita monamarena ni mangadukane mun tak pedi geng kelima bote ngalah benang legeng sing adae mun tak ganti tangane kula ni mang berma boleh tak alang ko malam makin kula babu ya bon Jakob lagi karena ni kene mang dugaleh sebenika dadi kemantan ni kapon oleh pedoron terok dari bere pedoron dadi mereka le keluar man kaki berdesak ganti nah malam begini dadi enak kacong dia lanceng mesti le keluar kacong
Atau kacang cek ben penisuan minta angin penting buat coba bayi bola kekehut. Ayo minta kenting sekar jambu monggo. Ayo. Tahu ya. Laki bini dak budi are tore cek pokaran nape korang maaf rempek geni kok sekar jambu sekar jambu kedingan sekar jambu sayang ayo keluar jeng. Aduh eman, aduh sayang, sayang sayang madura eman. Mun semun kana kana gedeng bote kikina.
Ayo anjing, ayo. Iman bulele ning terati. Iman bule oreng serati. Iman mon paserane ngalak lan deret. Aduh sayang kalak pula keng kejenale kalak pula keng mon jejena oreng si beku. Aduh sayang aduh eman aduh sayang aduh eman ya le mon paserane seani jeret. Aduh eman leis bulani kak mon tregena pendegengan mon jombona lu mon jombona. Aduh sayang aduh eman ampun cukup le titik sekar jambu. Edan Production dicek. Pasukan biru. Cekewir. Oke. Selamat
Selamat malam warga Gading Kulon dan sekitarnya. Selamat berjumpa kembali bersama budaya tradisional Jawa Timur ala Probolinggo. Inilah dia kuda kencak Sinar Remaja. Di bawah naungan Bung Rangga Wijaya, putra penerus dari Bapak Isbullah. Dia bermarkas di wilayah perdagangan Kecamatan Deres dari Kabupaten Probolinggo Bestari. Hadirin yang berbahagia, pada kesempatan kali ini keluarga besar Kuda Kencak Sinar Remaja memenuhi undangan dari Ibu Mai sekeluarga. Dia punya markas di wilayah Gading Kulon, Kecamatan Banyuanyar, daerah Kabupaten Probolinggo, yang mana pada kesempatan kali ini disambung meriah kalian rental audio profesional RH Sound System di bawah naungan Bung Mustafa Ganteng. Dia punya markas di wilayah Gading, Kecamatan Banyuanyar, daerah Kabupaten Probolinggo, dan juga tidak lupa direkam langsung kalian kameramen video syuting VCD profesional Intan Production di bawah naungan Bung Buhori. Dia punya markas di wilayah Rejing, Kecamatan Tiris, daerah Kabupaten Probolinggo. Oke, hadirin dan juga saudara-saudaraku tercinta, sebelum acara temang-temang berlanjut, yuk kita sambut terlebih dahulu Julak Juli Ting Tingani. Semoga Bu Mai malamangken pon aslametan mun kompoyang sedetika mantan-mantan nangke ciren tak nangke lesehan saya tangke ciren Ranggawi Jaya. Bu Mai malamangket terseneng atena saya letak punya Sinar Remaja lek. Saya pandu pasukan biru kakek mode lek. yang ke tak tong daun tua monta ontong abinia dua. Saya sintong ginjal lek ma bini dua di mau kakek. Saya tong tak nemu gitu. Oh iya iya iya. Sugeng dalu para pamirsa sedaya kula aturi pinarang ingkang ake cho amriksani kesenian kijang seni kapal kencak Sinar Remaja Mas Ranggawi aja ya. Teka ongku Bu Mai emalem dia mun kompoya mangken pon nompak ceret dulai mun kompoya pon nompak ceret. Mon sabiru
minyakna kembang melate minyakna kembang melate minyak nane kembang melate senajan jauh tika dari mata kengana ban bulan dalam mati kengana senati dalam hati kekodaan komando besar banyak bereng sepanalian banyak bereng sepanalian pemain banyak bereng sepanalian tak kastaaten kaule pesa bentika banyak orang sepangalian banyak orang sepangalian manuk kotor di dalam korong pacangnya ada narama pacangnya ya ada narama pacengah ada naroma orang niser tak mare karo tiga padeng mata tiga padeng le ya dena mata bulabit seta ajemu mojamona bebena bereng mojamona bebena bereng muncemona bebena bereng bule abid setaka temo katemuan tika bereng lain katemuan tika bereng lain mana sarada sesorada pote mun terima kisanana kan mun
senenangga ngelamun senen kun kare atanya cuma jika seka tresna la imana seka tresna Samburan eka baya mak bersamburan eka baya mak bersamburan monde kening iba mole một ek ne ki ba molle ek bayale ma burale gura manasa makin bulan apolong sareng RHI audio ben karabat Intan Production sinar remaja moge sene sinar remaja moge becek moge ate pangguna jumpa rabamai moga ate pangguna jumpa sayang digaring semua moga jumpa ngerti se pada badua mon se pada badua mon se pada badua bune seneng montate epama dua montate epama dua ampun cakap lek kejungan gula salapot talangkong saporana masih tetap bersama Sinar Remaja tetap Agunjal Mawa RHI Audio Sound System Intan Production. Yuk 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 yuk. Yuk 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 yuk.
Hei. Yuk, melepuh kapi lelek. Pinggir. Eh. Keberadaan lek. Yo. Kabaran. Kabaran pun bisa. Sip. Padep de lau. Sibara padep de lau. Le. Padep de temor jong. Padep de temor. Wis lah. Oh. Masih bersama Sinar Remaja. Gunjal Mama. Yuk barisan dulu deh. Berjumpa kembali dengan Sinar Remaja. Tetap Gunjal Mama. RHI Audio Professional Sound System Intan Production. Gading masih tetap Sinar Remaja Gunjal Mama. Pangaporan retan sateje nyakseaki kesenian bule
tuan rumahmu ke mall je sinar remaja niko pon sebede Pangapuran rekan sadenya Rangga Wijaya jika jeregena sinar remaja aku jelmama te andi junub bintang desa DJ nyap-sapnya Mas Rohim. Cuk, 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 cuk. La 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 Ule nyon dese ko besar Moke esir ketepajaya Rangga Wijaya secerekena Putra penerus Pais bola Dupaguan berpanareman sinar remaja nikah bedena rasa ate mau kesenengan saorang seapolongan sakajen ate sebenarnya apa kuatnya berpanarema RHI Audio Sound System dan juga Intan Production. Gading masih tetap sinar remaja aku jelma. La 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 Apang aporat retan sateje Jase aki kesenian bulet Atuan rumahmu ke mulai je sinar remaja makin pun sebede mau keseneng atena sinar remaja nikah bedena Rangga Wijaya jeregena sinar remaja aku jelmama tetap masih aku jelmama nyapsap ho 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 ho
boleh nyon dek seko besar moga SE tetep jaya Rangga Wijaya ase cerekena putra penerus Pais Mula dupa kuat kepanarema sinar remaja nikah bedena rasa ate mau kesenengan saomora se abolongan sanajeun ate se panaremang pakuan jamber panaremang DJ-nya Mas Rohim matanya besar jauh ho ho Angkat tangannya di atas. Angkat tangannya di atas. cok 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 Angkat tangannya di atas. tak kuat mula senahan air mata kau bersetika saking bener ngelain sanon topon lopa lopa deka janjina janji tak apesa yuk masih tetap sinar aja Eka lembe bule aber kebenetika tasana ate bule dude senenga kafe kona nyatana jika mile laena tekena tika adina isbana ate bule nikah isbana ate bule nikah RHI Audio Sound System Intan Production ate bule pon kadung sayang cuma datika sorang sanut pon elang teke datika ake bailoka
ti bener ngelain na sanon kono lopa dega jantina janji tak apesa Angkat tangannya di atas. tengah lambe bule aber bertiga rasa naate bule duje senengah tapi punya tanah tidak milih laena tekena kita atina nispana ade bule nikah nispana ade bule nikah ate bula pon kadung sayang coba detika seorang sanut to botela tekena tika aku loka aku ate bula jaga sarang ketika beri loka mon kuna pera ate bule seksa tak bisa bule lo pada ketika tak bisa nonton kare carita tak bisa nonton kare carita RHI Audio Sound System dan juga Intan Production Sinar Remaja Agun Jelmawa. DJ Nyamsap Utiwi masih. oh info Utiwi jam. Dengan seajeli Berkotna cenurkoni Bermata akili ai Katela tika asanti Toju aram pakadue Tak kuada senga besi Se akar penbule Tu orang lain se bedre Tak jujur Kuliah tika berni jujur sakit tak mampu Ambil kau tu apesa tak jujur Kuliah tika berni jujur sakit tak mampu Ambil kau tu apesa
Intan Production RHI Audio Sound System Gading Agunjel Mama Bula yundang berger mata ger bula detek Ang beri selamat berPAP norok sedih Jika keke duduk lagi Bula panangar teh Ale badani sermon ade Dan tada pasti Tak duduk Bula tika berni duduk sakit Tak mampu Paket kotu ape saongku Tak duduk Bula tika berni duduk sakit Tak mampu Paket kotu ape saongku Seajeli Belkotna cenur koni Bermata akili aing Ngatela tika asanti Toju aram pakadue Tak kuana senga bese Se akar bendule Du orang lain se petre Tak duduk Bula tika berni duduk Sakit tak mampu Makin kotu ape saongku Tak duduk Bula tika berni duduk Sakit tak mampu Makin kotu ape saongku Yundang berger mata ger bula detek Ang beri selamat dapat PAP norok sedih Jika keke duduk lagi Bula panangar teh Tale badani sermon ade Kita ada pasti Tak duduk Bula tika berni duduk sakit Tak mampu Makin kotu ape saongku Tak duduk Bula tika berni duduk sakit Tak mampu Makin kotu ape saongku Sinar Remaja tetap jaya.